Anda, ponte cómodo y quédate muy quietecito, ¿vale? Hay un leopardo de las nieves. Justo en esa cordillera. Así que tenemos que estar muy, muy quietos. Lo llaman el gato fantasma. Porque nunca se deja ver. ¿Gato fantasma? Las cosas hermosas no buscan llamar la atención. ¿Cuándo vas a sacarla? A veces no la saco. Si me gusta el momento. Digo, a mí. Personalmente. No me gusta que me distraiga la cámara. Quiero formar parte de ello. ¿Formar parte? Sí, estar ahí. Estar aquí. Ya está, se acabó. Parece divertido. Creo que voy a jugar.